Leo mungno yomo yobotaka bwanyarre bogosongera boigomo gako yasireto mwaka wechirubere no yomo ningobonaganirio boko nyeri konyara kurusi omwana inyagetari asenyagetari ya Kenyatta uyo tangira so gochisinyu wakana chibesa emilioni ya munu gutaisato irenyare ko mwana yanyare ko iguru kurasa nyagetari ejo buna Mildred Mumanyi agotumanya obogima ase chinga kiechi bwabeire obokonkegima ase amagima ya kiromonto ase omongina Joventina boigo nigo obogima bwa mokongeire maiga yokoba omuboraka wetania emyaka 20 nigo bono agontebya omwana olenge komokonya bono nigo arwalete mbwato omuchando omwana ndwalirete okoro kuchocho chogo nande gondo mongino omubaraka nachagete koba omongino omubaraka kuru omwaka bwa 2001 chanywali ngatigerwa abana abake ntabwati kende goikera bono iga ekero yaikagaiga omwana oyo ndwarire nero renge etegemea ase nkeye iga muno obokonyi oikire orwarire ase obokong'u bwenda nakorere tu operation ase omwaka wa 2017 agachiaka bwena ase nyagetari ya Koptiki tukaonikere egento twabwate gaiga ntobwati ase tokorema ntobwati kende gionsi nechiro tamenyete na ntobwati esosi niga agontebya buna enyomba konye yamugwereire naigo omotangio ya George konyora ochakire kumwagachira oborwaire bokamonyora bono nigo akorara isiku yaikire gatiaiga omwana oyo konyotakire kombekere nyomba yangwereire omanyire kurwara bono isikomenyete chimbwati enamunende yonsi ndatebe bororo mbwa monyene ase Joventina ogosaba kwae na kuoko yaikeire gaiga basani nabairi gonda basabe ga kimondigererie muno mongino mubaraka chimbwati nsinyona chimbwati moino na moino enali abairi nabasani tokachi ko koligi chibese nchibeti no ne chiribu 10 ne piri gega neirie million point 3 kakina alirira ase more abairi nabasani mondigereri gaki omwana oyo neretegemea ase nkeye yane gaki igongo kwana na mahabira gaki amanene gaki mondorera amahabira muno mongina mubaraka ebina byebirero byomongina Joventina uyo bwate omumuro yoralia senyagitari ya Kenyatta National Hospital osikiroro esengenchonga tabwati bese chisaine cyo kumorusia senyagitari Ginko reporter ya Egetaseni Kendizi TV, Eletaliane Mildred Mumanyi.